Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Nāthapaccayā dhammapadesa, nāthapaccayo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Nāthapaccayo dhammo, nāthapaccayassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Nāthapaccayo dhammo, nāthapaccayassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Hetuyā ekaṃ, ārammaṇe dve. Na asaṅkhataṃ dhammapadesa, na asaṅkhato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Nāthasannidassanaṃ dhammapadesa, nāthannidassano dhammo uppajjati hetupaccayā. Nāthannidassanaṃ dhammapadesa, nāthannidassano dhammo uppajjati hetupaccayā. Nāsannidassanaṃ dhammapadesa, nāsannidassano ca nānidassano ca dhammā uppajjanti hetupaccayā hetuyā tīṇi. Nāsampaṭighaṃ dhammapadesa, nāsampaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Nāsampaṭighaṃ dhammapadesa, nāpaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Nāsapaṭighaṃ dhammapadesa, nāsapaṭigho ca nāpaṭigho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Nāpaṭighaṃ dhammapadesa, nāpaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Nāsapaṭighañca nāpaṭighañca dhammapadesa, nāpaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Nāsapaṭigho dhammo, nāsapaṭighassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Nāsapaṭigho dhammo, nāpaṭighassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Nāsapaṭigho dhammo, nāsapaṭighassa ca nāpaṭighassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Nāsapaṭigho dhammo, nāpaṭighassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nāpaṭigho dhammo, nāsapaṭighassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Hetuyā tīṇi, ārammaṇe dve, adhipatiyā cattāri, avegante dve. Narūpī dhammapadesa, narūpino dhammo uppajjati hetupaccayā. Narūpī dhammapadesa, narūpino dhammo hetupaccayā. Narūpī dhammapadesa, narūpino dhammo ca uppajjati hetupaccayā. Narūpī dhammapadesa, arūpino dhammo uppajjati hetupaccayā. Arūpī dhammapadesa, arūpino dhammo uppajjati hetupaccayā. Arūpī dhammapadesa, arūpino ca narūpino ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Narūpinī ca arūpī ca dhammapadesa, arūpī dhammo uppajjati hetupaccayā. Narūpī ca arūpī ca dhammapadesa, arūpino dhammo uppajjati hetupaccayā. Narūpī ca arūpī ca dhammapadesa, narūpī ca arūpī ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava, ārammaṇe tīṇi, avegante nava. Lokiyaṃ dhammapadesa, lokiyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Lokiyaṃ dhammapadesa, lokuttaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Nalokiyaṃ dhammapadesa, nalokiyo ca nalokuttaro ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Nalokuttaraṃ dhammapadesa, nalokuttaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Lokiye ca lokuttare ca dhammapadesa, nalokuttaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā pañca, ārammaṇe dve, avegante pañca. Na kenaci viññeyyaṃ dhammapadesa, na kenaci viññeyyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na kenaci viññeyyaṃ taṃ na kenaci viññeyyo taṃ pavassati hetupaccayā. Na kenaci viññeyyaṃ taṃ na kenaci viññeyyo ca na kenaci viññeyyo ca taṃ uppajjati hetupaccayā. Na kenaci viññeyyaṃ taṃ na kenaci viññeyyo taṃ uppajjati hetupaccayātīti. Na kenaci viññeyye ca na kenaci viññeyye ca taṃ na kenaci viññeyyo taṃ uppajjati hetupaccayātīti. Hetuyā nava avikkatti nava. No āsavā taṃ no āsavo taṃ uppajjati hetupaccayā. No āsavā taṃ no āsavo taṃ uppajjati hetupaccayā. No āsavā taṃ no āsavo ca no āsavo ca taṃ uppajjati hetupaccayā. No āsavā taṃ no āsavo taṃ uppajjati hetupaccayātīti. No āsave ca no āsave ca taṃ no āsavo taṃ uppajjati hetupaccayā. No āsave ca no āsave ca taṃ na āsavo taṃ uppajjati hetupaccayā. No āsave ca na no āsave ca taṃ no āsavo ca na no āsavo ca taṃ uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava ārammaṇi nava avikkatti nava. Na sāsavā taṃ na sāsavo taṃ uppajjati hetupaccayā. Na sāsavā taṃ na sāsavo taṃ uppajjati hetupaccayā. Na sāsavā taṃ na sāsavo ca na sāsavo ca taṃ uppajjati hetupaccayā. Anāsavā taṃ anāsavo taṃ uppajjati hetupaccayā. Na sāsave ca na sāsave ca taṃ na anāsavo taṃ uppajjati hetupaccayā. Hetuyā pañca ārammaṇi dve avikkatti pañca. Na āsavā sampayuttā taṃ na āsavā vippayutto taṃ uppajjati hetupaccayā. Na āsavā sampayuttā taṃ na āsavā vippayutto taṃ uppajjati hetupaccayā. Na āsavā sampayuttā taṃ na āsavā sampayutto ca na āsavā vippayutto ca taṃ uppajjati hetupaccayā. Na āsavā vippayuttā taṃ na āsavā vippayutto taṃ uppajjati hetupaccayā. Na āsavā vippayuttā taṃ na āsavā sampayutto taṃ uppajjati hetupaccayā. Na āsavā vippayuttā taṃ na āsavā sampayutto ca na āsavā vippayutto ca taṃ uppajjati hetupaccayā. Na āsavā sampayutte ca na āsavā vippayutte ca taṃ na āsavā sampayutto ca taṃ uppajjati hetupaccayā. Na āsavā sampayutte ca na āsavā vippayutte ca taṃ na āsavā vippayutto taṃ uppajjati hetupaccayā. Āsavā sampayutte ca āsavā vippayutte ca taṃ āsavā sampayutto ca āsavā vippayutto ca taṃ uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava ārammaṇi cha avikkatti nava. Na sāsave ceva na anāsave ceva taṃ na āsavo ca na anāsavo ca taṃ uppajjati hetupaccayā. Na āsave ceva na anāsave ceva taṃ na anāsavo ceva no ca na anāsavo taṃ uppajjati hetupaccayā. Na sāsave ceva na anāsave ceva taṃ no āsavo ceva na anāsavo ca no anāsavo ca na no ca āsavo ca Na anāsavasseva, na no sassāsavo dhammapadissa. Na anāsavasseva, na na āsavassa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na anāsavasseva, na no sassāsavo dhammapadissa. Na āsavasseva, na nāsavassa, na nāsavassa no sassāsavassa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na āsavasseva, na nāsavasseva, na nāsavassa no sassāsavassa dhammapadissa. Na āsavassa, na āsavassa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na āsavasseva no sassāsavasseva nāssa. Na anāsavasseva, na no sassāsavo dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na āsavasseva, na nāsavasseva, na nāsavasseva no sassāsavassa dhammapadissa. Na āsavassa, na nāsavassa, na nāsavasseva na no sassāsavassa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava, ārammaṇena va, avigatena va. Nāsāsavasseva, nāsāsavavippayuttassa dhammapadissa. Na āsavasseva, na āsavavippayuttassa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na āsavasseva, na āsavavippayuttassa dhammapadissa. Na āsavavippayuttassa, na no sassāsavo dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na āsavasseva, na āsavavippayuttassa dhammapadissa. Na āsavasseva, na āsavavippayuttassa, na āsavavippayuttassa no sassāsavassa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Āsavavippayuttassa no āsavavippayuttassa dhammapadissa. Na āsavavippayuttassa, na sassāsavassa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na āsavavippayuttassa, na no āsavassa dhammapadissa. Na āsavasseva, na āsavavippayuttassa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na āsavavippayuttassa, na no sassāsavo dhammapadissa. Na āsavasseva, na āsavavippayuttassa, na āsavavippayuttassa na no sassāsavassa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na āsavasseva, na āsavavippayuttassa, na āsavavippayuttassa na no āsavassa dhammapadissa. Na āsavasseva, na āsavavippayuttassa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na āsavasseva, na āsavavippayuttassa, na āsavavippayuttassa na no sassāsavassa dhammapadissa. Na āsavavippayuttassa, na no sassāsavo dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na āsavasseva, na āsavavippayuttassa, na āsavavippayuttassa na no sassāsavassa dhammapadissa. Na āsavasseva, na āsavavippayuttassa, na āsavavippayuttassa na no sassāsavassa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava, ārammaṇena va, avigatena va. Āsavavippayutto na anāsavo dhammapadissa. Āsavavippayutto na anāsavo dhammā uppajjanti hetupaccayā. Āsavavippayutto na anāsavo dhammapadissa. Āsavavippayutto na anāsavo dhammā uppajjanti hetupaccayā. Āsavavippayutto na anāsavo dhammapadissa. Āsavavippayutto na anāsavo, āsavavippayutto na anāsavassa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Āsavavippayutto na anāsavo dhammapadissa. Āsavavippayutto na anāsavo dhammā Asaṃvāravippayuttā ca anāsaṃvāro dhammā uppajjati hetupaccayā. Hetuyā passa ārammaṇe dvayā vigatī passa. Saṃyojanatamāpannassa saṃyojano dhammo uppajjati hetupaccayā. Saṃyojanaanamāpannassa nasaṃyojano dhammo uppajjati hetupaccayā. Nosaṃyojanatamāpannassa nosaṃyojano ca nasaṃyojano ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Nānusaṃyojanatamāpannassa nānusaṃyojano dhammo uppajjati hetupaccayā. Nānusaṃyojanatamāpannassa nānusaṃyojano dhammo uppajjati hetupaccayā. Nānusaṃyojanaanamāpannassa nānusaṃyojano dhammo uppajjati. Nosaṃyojanassa nānusaṃyojanassa tamāpannassa nosaṃyojano dhammo uppajjati hetupaccayā. Nosaṃyojanassa nānusaṃyojanassa tamāpannassa nānusaṃyojano dhammo uppajjati hetupaccayā. Nosaṃyojanassa nānusaṃyojanassa tamāpannassa nosaṃyojano ca nānusaṃyojano ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava ārammaṇe nava avigatī nava. Nasaṃyojaniyatamāpannassa nasaṃyojaniyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nasaṃyojaniyaanamāpannassa nasaṃyojaniyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nasaṃyojaniyaanamāpannassa nasaṃyojaniyo dhammo nasaṃyojaniyo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Anasaṃyojaniyatamāpannassa nasaṃyojaniyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nasaṃyojaniyassa nānasaṃyojaniyassa tamāpannassa anasaṃyojaniyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā passa ārammaṇe dvayā vigatī passa. Nasaṃyojanasampayuttatamāpannassa nasaṃyojanasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Saṃyojanasampayuttatamāpannassa saṃyojanavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Nasaṃyojanasampayuttatamāpannassa nasaṃyojanasampayutto ca nasaṃyojanavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Saṃyojanavippayuttatamāpannassa saṃyojanavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Saṃyojanavippayuttatamāpannassa saṃyojanasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Saṃyojanavippayuttatamāpannassa saṃyojanasampayutto ca nasaṃyojanavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Saṃyojanasampayuttassa nasaṃyojanavippayuttassa tamāpannassa nasaṃyojanasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Nasaṃyojanasampayuttassa nasaṃyojanavippayuttassa tamāpannassa nasaṃyojanavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Saṃyojanasampayuttassa nānusaṃyojanavippayuttassa tamāpannassa nasaṃyojanasampayutto ca nasaṃyojanavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava ārammaṇe cha avigatī nava. Nasaṃyojanasseva nasaṃyojaniyassa tamāpannassa nasaṃyojano ceva nasaṃyojaniyo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Nasaṃyojaniyaseva nāsaṃyojaniyassa tamāpannassa nāsaṃyojaniyo ceva no cāsaṃyojaniyo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Nasaṃyojaniyaseva nāsaṃyojaniyassa tamāpannassa nasaṃyojano ceva nasaṃyojaniyo ca nāsaṃyojano santindriyo saṃvaro ca asaṃyojano ca dhammā uppajjanti hetunissayaṃ. Na asaṃyojanīye ceva nāno ca asaṃyojanaṃ dhammaṃ paṭicca. Na asaṃyojanīyo ceva nāno ca saṃyojano dhammo uppajjati hetunissayatīti. Saṃyojanīye ceva na saṃyojanaṃ vippayutte ca dhammaṃ paṭicca. Na saṃyojano ceva na saṃyojanaṃ vippayutto ca dhammo uppajjati hetunissayaṃ. Na saṃyojanīye ceva no ca na saṃyojanaṃ vippayutte ca dhammaṃ paṭicca. Na saṃyojanaṃ vippayutto ceva nāno saṃyojano ca dhammo uppajjati hetunissayaṃ. Na saṃyojanīye ceva na saṃyojanaṃ vippayutte ca dhammaṃ paṭicca. Na saṃyojano ceva na saṃyojanaṃ vippayutto ca na saṃyojanaṃ vippayutto ca nāno ca saṃyojano ca dhammo uppajjati hetunissayaṃ. Na saṃyojanaṃ vippayutte ceva nāno ca saṃyojanaṃ dhammaṃ paṭicca. Na saṃyojanaṃ vippayutto ceva nāno ca saṃyojano dhammo uppajjati hetunissayaṃ. Na saṃyojanaṃ vippayutte ceva nāno ca saṃyojanaṃ dhammaṃ paṭicca. Na saṃyojano ceva nāno ca vippayutto ca dhammo uppajjati hetunissayaṃ. Saṃyojanaṃ vippayuttaṃ nāno saṃyojanīyaṃ dhammaṃ paṭicca. Na saṃyojanaṃ vippayutto na saṃyojanīyo dhammo uppajjati hetunissayaṃ. Saṃyojanaṃ vippayuttaṃ saṃyojanīyaṃ dhammaṃ paṭicca. Saṃyojanaṃ vippayutto na saṃyojanīyo dhammo uppajjati hetunissayaṃ. Saṃyojanaṃ vippayuttaṃ na saṃyojanīyaṃ dhammaṃ paṭicca. Na saṃyojanaṃ vippayutto na saṃyojanīyo ca na saṃyojanaṃ vippayutto asaṃyojanīyo ca dhammo uppajjati hetunissayaṃ. Saṃyojanaṃ vippayuttaṃ na saṃyojanīye ca saṃyojanaṃ vippayuttaṃ asaṃyojanīye ca dhammaṃ paṭicca. Saṃyojanaṃ vippayutto asaṃyojanīyo dhammo uppajjati hetunissayaṃ. Hetuyā pacca avikkante pacca. No khandhaṃ dhammaṃ paṭicca no khandho dhammo uppajjati hetunissayaṃ. No khandhaṃ dhammaṃ paṭicca nāno khandho dhammo uppajjati hetunissayaṃ. No khandhaṃ dhammaṃ paṭicca no khandho ca nāno khandho ca dhammo uppajjati hetunissayaṃ. No khandhaṃ dhammaṃ paṭicca nāno khandho dhammo uppajjati hetunissayaṃ. Nāno khandhaṃ dhammaṃ paṭicca nāno khandho dhammo uppajjati hetunissayaṃ. Nāno khandhaṃ dhammaṃ paṭicca no khandho ca nāno khandho ca dhammo uppajjati hetunissayaṃ. No khandhañca nāno khandhañca dhammaṃ paṭicca no khandho dhammo uppajjati hetunissayaṃ. No khandhañca nāno khandhañca dhammaṃ paṭicca nāno khandho dhammo uppajjati hetunissayaṃ. No khandhañca nāno khandhañca dhammaṃ paṭicca no khandho ca nāno khandho ca dhammo uppajjati hetunissayaṃ. Hetuyā nava avikkante nava. Na khandhaniyaṃ dhammaṃ paṭicca na khandhaniyo dhammo uppajjati hetunissayaṃ. Na khandhaniyaṃ dhammaṃ paṭicca na khandhaniyo dhammo uppajjati hetunissayaṃ. Na khandhaniyaṃ dhammaṃ paṭicca na khandhaniyo ca na khandhaniyo ca dhammo uppajjati hetunissayaṃ. Na khandhaniyaṃ dhammaṃ paṭicca na khandhaniyo dhammo uppajjati hetunissayaṃ. Na khandhaniye ca na khandhaniye ca dhammaṃ paṭicca na khandhaniyo dhammo uppajjati hetunissayaṃ. Hetuyā pacca avikkante pacca. Na khandhasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca na khandhasampayutto dhammo uppajjati. Nakkhattavippayuttaṃ dhammaṃ paṭisekhallassa, nakkhattavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Nakkhattavippayuttaṃ dhammaṃ paṭisekhallassa, nakkhattavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Nakkhattavippayuttaṃ dhammaṃ paṭisekhallassa, nakkhattavippayutto ca nakkhattavippayutto ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Nakkhattasampayuttañca nakkhattavippayuttañca dhammaṃ paṭisekhallassa, nakkhattasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Nakkhattasampayuttañca nakkhattavippayuttañca dhammaṃ paṭisekhallassa, nakkhattavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Nakkhattasampayuttañca nakkhattavippayuttañca dhammaṃ paṭisekhallassa, nakkhattasampayutto ca nakkhattavippayutto ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava, ārammaṇasādhipatiyā nava, avigatā nava. Nakkhattañca nakkhattañca dhammaṃ paṭisekhallassa, nakkhatto dhammo uppajjati hetupaccayā. Nakkhattañño ceva nakkhatto ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Nakkhattañca nakkhattañca dhammaṃ paṭisekhallassa, nakkhatto ca nakkhattañño ca nakkhattañño ceva nakkhatto ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Nakkhattaññañca nakkhattaññaṃ paṭisekhallassa, nakkhattañño ceva nakkhatto ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Nakkhattaññañca ceva no ca nakkhattaṃ dhammaṃ paṭisekhallassa, nakkhatto ceva nakkhattañño ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Nakkhattañño ca nakkhattañño ceva nakkhatto ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Nakkhattañca ceva nakkhattaññañca nakkhattaññañca ceva no ca nakkhattañca dhammaṃ paṭisekhallassa, nakkhatto ceva nakkhattañño ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Hetuyā nava, avigatā nava. Nakkhattañca ceva nakkhattavippayuttañca dhammaṃ paṭisekhallassa, nakkhatto ceva nakkhattavippayutto ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Nakkhattañca ceva nakkhattavippayuttañca dhammaṃ paṭisekhallassa, nakkhattavippayutto ceva nakkhatto dhammo uppajjati hetupaccayā. Nakkhattañca ceva nakkhattavippayuttañca dhammaṃ paṭisekhallassa, nakkhatto ceva nakkhattavippayutto ca nakkhattavippayutto ceva no ca nakkhatto ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Nakkhattavippayuttañca ceva no ca nakkhattaṃ dhammaṃ paṭisekhallassa, nakkhattavippayutto ceva no ca nakkhatto dhammo uppajjati hetupaccayā. Nakkhattavippayuttañca ceva no ca nakkhattaṃ dhammaṃ paṭisekhallassa, nakkhatto ceva nakkhattavippayutto ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Nakkhattañca ceva nakkhattavippayuttañca ceva nakkhattavippayuttañca ceva no ca nakkhattañca dhammaṃ paṭisekhallassa, nakkhatto ceva nakkhattavippayuttañca ceva dhammo uppajjati hetupaccayā. Nakkhattañca nakkhattavippayuttañca nakkhattavippayuttañca no ca nakkhattañca dhammaṃ paṭisekhallassa, nakkhattañca ceva nakkhattavippayuttañca nakkhattavippayuttañca ceva no ca nakkhattañca dhammaṃ paṭisekhallassa, nakkhatto ceva nakkhattavippayutto ca nakkhattavippayutto ceva no ca nakkhatto ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava, avigatā nava. Khandhavippayuttaṃ nakkhattaññaṃ dhammaṃ paṭisekhallassa, khandhavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Khandhavippayuttaṃ nakkhattaññaṃ dhammaṃ paṭisekhallassa, khandhavippayutto nakkhattañño Khandhaniyoṭṭhaṅgamā uppajjati hetupaccayā. Khandhavippayuttaṃ akhandhavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Khandhavippayuttena khandhaniyatanamāpatti ca khandhavippayutto nākhandhaniyoṭṭhaṅgamo uppajjati hetupaccayā. Khandhavippayuttaṃ nākhandhaniyaṃ ca khandhavippayutto nākhandhaniyaṃ ca dhammāpatti ca khandhavippayutto nākhandhaniyoṭṭhaṅgamo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā pañca ārammaṇadiṭṭhiyā vigatipatti ca no khandhānamāpatti ca no khandhamāpatti ca no nīvaraṇānamāpatti ca viññuccānaṃ no nīvaraṇadhammāpatti ca no paramaḷānamāpatti ca no paramaḷo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na paramaḷapattānamāpatti ca na paramaḷo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na paramaḷasampayuttānamāpatti ca na paramaḷasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na paramaḷasseva na paramaḷassa dhammāpatti ca na paramaḷasseva na aparamaḷassa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na paramaḷasseva na aparamaḷassa dhammāpatti ca na aparamaḷo tathāseva na no ca paramaḷo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na paramaḷasseva na aparamaḷassa dhammāpatti ca na aparamaḷasseva na no ca paramaḷadhammāpatti ca na paramaḷasseva na aparamaḷo tato ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na paramaḷasseva na aparamaḷassa na aparamaḷasseva na no ca paramaḷassa dhammāpatti ca na paramaḷasseva na aparamaḷo tato ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Paramaḷavippayuttā na paramaḷadhammāpatti ca paramaḷavippayutto na paramaḷo dhammo uppajjati hetupaccayā. Paramaḷavippayuttena paramaḷapattānaṃ dhammāpatti ca paramaḷavippayutto na paramaḷo tato dhammo uppajjati hetupaccayā. Paramaḷavippayuttena paramaḷadhammāpatti ca paramaḷavippayutto na paramaḷo ca na paramaḷavippayutto na paramaḷo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Paramaḷavippayuttena paramaḷapattānamāpatti ca paramaḷavippayutto na paramaḷo tato dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sārammaṇadhammāpatti ca na sārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sārammaṇadhammāpatti ca na anārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sārammaṇadhammāpatti ca na sārammaṇo ca na anārammaṇo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na anārammaṇadhammāpatti ca na anārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na anārammaṇadhammāpatti ca na sārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na anārammaṇadhammāpatti ca na sārammaṇo ca na anārammaṇo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na sārammaṇe ca na anārammaṇe ca dhammāpatti ca na sārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Sārammaṇe ca na anārammaṇe ca dhammāpatti ca anārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Sārammaṇe ca na anārammaṇe ca dhammāpatti ca sārammaṇo ca na anārammaṇo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Cetasika-dhammāpatti ca cetasiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Cetasika-dhammāpatti ca na cetasiko dhammo Āsanāti kaṇhamapanissāna, āsanāti gottamanuppajjati, hetupaccayā. Nāsanāti kaṇhamapanissāna, nāsanāti gottamanuppajjati, hetupaccayā. Nāsanāti kaṇhamapanissāna, nāsanāti gottamanuppajjati, hetupaccayā. Chanāti kesā, nāchanāti kesā, namapanissā. Chanāti gottamanuppajjati, hetupaccayā. Chanāti kesā, nāchanāti kesā, namapanissā. Nāchanāti gocchā, nochanāti gocchā, namanuppajjati, hetupaccayā. Chanāti kesā, nāchanāti kesā, namapanissā. Chanāti gocchā, nāchanāti gocchā, namanuppajjati, hetupaccayā. Hetuyā nava, avigatena nava. Nāsetasaṃyutta-namapanissā, nāsetasaṃyutta-gottamanuppajjati, hetupaccayā. Cittapanissā, cittasamuṭṭhānā narūpā, cittasaṃyutta-namapanissā. Cittavippayutto-namanuppajjati, hetupaccayā. Citta-namapanissā, cittasaṃyuttakākatā. Nāsetasaṃsatta-namapanissā, nāsetasaṃsatto-namanuppajjati, hetupaccayā. Hetuyā nava. Nāsetasamuṭṭhānā-namapanissā, nāsetasamuṭṭhāno-namanuppajjati, hetupaccayā. Hetuyā nava. Nāsetasahabhū-namapanissā, nāsetasahabhū-namanuppajjati, hetupaccayā. Hetuyā nava. Cittānuparivattī-namapanissā, cittānuparivattī-namanuppajjati, hetupaccayā. Hetuyā nava. Nāsetasaṃsattasamuṭṭhānā-namapanissā, nāsetasaṃsattasamuṭṭhāno-namanuppajjati, hetupaccayā. Hetuyā nava. Nāsetasaṃsattasamuṭṭhānā-sahabhū-namapanissā. Nāsetasaṃsattasamuṭṭhānā-sahabhū-namanuppajjati, hetupaccayā. Hetuyā nava. Nāsetasaṃsattasamuṭṭhānā-naparivattī-namapanissā. Nāsetasaṃsattasamuṭṭhānā-anuparivattī-namanuppajjati, hetupaccayā. Hetuyā nava, avigatena nava. Anuajjhattikā-namapanissā, naajjhattiko-namanuppajjati, hetupaccayā. Tīṇi. Bāhirā-namapanissā, nabāhiro-namanuppajjati, hetupaccayā. Paṭisallānikaññe cittapanissā, ajjhattikākatā narūpā. Hetuyā nava, avigatena nava. Upādānā-namapanissā, naupādānā-namanuppajjati, hetupaccayā. Upādānā-namapanissā, naupādānā-namanuppajjati, hetupaccayā. Upādānā-namapanissā, naupādosā, nanuppādosā-namanuppajjati, hetupaccayā. Nanuppādā-namapanissā, naupādā-namanuppajjati, hetupaccayā. Naupādasā, nanuppādasā-namapanissā. Nanuppādo-namanuppajjati, hetupaccayā. Hetuyā pañca. Naupādī-namapanissā, naupādīno-namanuppajjati, hetupaccayā. Anupādī-namapanissā, anupādīno-namanuppajjati, hetupaccayā. Anupādinā-namapanissā, anupādīno-namanuppajjati, hetupaccayā. Anupādinā-namapanissā, anupādino ca, nanupādino ca-namanuppajjati, hetupaccayā. Anupādini ca, nanupādini ca-namapanissā. Naupādino-namanuppajjati, hetupaccayā. Hetuyā pañca. Upādānā-namapanissā, naupādāno-namanuppajjati, hetupaccayā. Nokilesā-namapanissā, nokileso-namanuppajjati, hetupaccayā. Nokilesā-namapanissā, nokileso No kilesā nānākilesā dhammā paṭicca. No kileso dhammā uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na saṅkiliṭikaṃ dhammaṃ paṭicca, na saṅkiliṭiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na saṅkiliṭikaṃ dhammaṃ paṭicca, na saṅkiliṭiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na saṅkiliṭikaṃ dhammaṃ paṭicca, na saṅkiliṭiko ca na asaṅkiliṭiko ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Asaṅkiliṭikaṃ dhammaṃ paṭicca, na saṅkiliṭiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na saṅkiliṭike ca asaṅkiliṭike ca dhammā paṭicca, asaṅkiliṭiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā pacca vigatī pacca. Asaṅkiliṭikaṃ dhammaṃ paṭicca, saṅkiliṭiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na saṅkiliṭikaṃ dhammaṃ paṭicca, na saṅkiliṭiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na asaṅkiliṭikaṃ dhammaṃ paṭicca, na asaṅkiliṭiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Asaṅkiliṭikaṃ dhammaṃ paṭicca, saṅkiliṭiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na saṅkiliṭike ca asaṅkiliṭike ca dhammā paṭicca, saṅkiliṭiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Saṅkiliṭikaṃ sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, saṅkiliṭiko sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Kilesāvippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, kilesāvippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Kilesasampayutte ca kilesāvippayutte ca dhammā paṭicca, kilesasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā pacca vigatī pacca. Na kilesasampayutto asaṅkiliṭike ca dhammā paṭicca, saṅkiliṭiko ceva asaṅkiliṭiko ca dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Asaṅkiliṭike ceva na no ca saṅkiliṭikaṃ dhammaṃ paṭicca, asaṅkiliṭiko ca no ca kileso dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na kilese ceva asaṅkilese ca dhammā paṭicca, na kileso ceva asaṅkiliṭiko ca dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Asaṅkiliṭe ceva na no ca kilesaṃ dhammaṃ paṭicca, na asaṅkiliṭiko ceva na no ca saṅkiliṭiko dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na kilese ceva na saṅkiliṭike ca, na asaṅkiliṭe ceva na no ca kilesaṃ dhammaṃ paṭicca, saṅkiliṭe ceva asaṅkiliṭiko ca dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Hetuyā nava. Na kilese ceva asaṅkiliṭikaṃ sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, na kileso ceva na kilesāvippayutto ca dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na kilese sampayutte ceva na kileso kilesaṃ dhammaṃ paṭicca, na kilesāvippayutto ceva na no ca kileso dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na kilese ceva na kilesāvippayutte ceva na kilesāvippayutte ceva na no ca kilese ceva dhammaṃ paṭicca, na kileso ceva na kilesāvippayutto ca dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Kilesāvippayuttaṃ saṅkiliṭikaṃ dhammaṃ paṭicca, kilesāvippayutto saṅkiliṭiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Dassanena bhāṇāma dhammā paṭicca dassanena mahādhammo dhammo uppajjati hetupaccayā. Dassanena bhāṇāma dhammā paṭicca dassanena bhāṇāma dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Dassanena bhāṇāmassa dassanena bhāṇāmassa dhammā paṭicca dassanena mahādhammo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā pañca ārammaṇe dve. Bhāvanāya bhāṇāma dhammā paṭicca na bhāvanāya bhāṇāma dhammo uppajjati hetupaccayā. Na bhāvanāya bhāṇāma dhammā paṭicca na bhāvanāya bhāṇāma dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na bhāvanāya bhāṇāmassa na bhāvanāya bhāṇāmassa dhammā paṭicca na bhāvanāya bhāṇāma dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā pañca. Dassanena bhāṇāma hetukā dhammā paṭicca dassanena bhāṇāma hetuko dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Dassanena bhāṇāma hetukā dhammā paṭicca dassanena bhāṇāma hetuko dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Dassanena bhāṇāma hetuke ca na dassanena bhāṇāma hetuko ca dhammā paṭicca dassanena bhāṇāma hetuko dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi hetuyā nava. Na bhāvanāya bhāṇāma hetukā dhammā paṭicca na bhāvanāya bhāṇāma hetuko dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na bhāvanāya bhāṇāma hetukā dhammā paṭicca na bhāvanāya bhāṇāma hetuko dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na bhāvanāya bhāṇāma hetuke ca na bhāvanāya bhāṇāma hetuke ca dhammā paṭicca na bhāvanāya bhāṇāma hetuko dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi hetuyā nava. Na savitakā dhammā paṭicca na savitakko dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na vitakā dhammā paṭicca na vitakko dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na savitake ca na avitake ca dhammā paṭicca na savitakko dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi hetuyā nava. မော့ ယင်းတို့ကထဲလာတဲ့မော့ Savicārā dhammā paṭicca savicāro dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na vicārā dhammā paṭicca na avicāro dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Savicāre ca avicāre ca dhammā paṭicca na savicāro dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Hetuyā nava. Sappaṭighā dhammā paṭicca na sappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Appaṭighā dhammā paṭicca na appaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Sappaṭighe ca appaṭighe ca dhammā paṭicca appaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi hetuyā nava. Sappaṭighasahagatā dhammā paṭicca na pītisahagato dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na pītisahagato dhammā paṭicca na pītisahagato dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Pītisahagate ca na pītisahagate ca dhammā paṭicca pītisahagato dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi hetuyā nava. Sukhasahagatā dhammā paṭicca sukhasahagato dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Nānusukhasahagatā dhammā paṭicca nānāsukhasahagato dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Sukhasahagate ca nānusukhasahagate ca dhammā paṭicca nāsukhasahagato dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na Nāno dukkhaṃ āgañchassa, nāno dukkhaṃ āgañchassa dhammapaṭicca. Na dukkhaṃ āgato dhammo uppajjati hetupaccayā, tīṇi hetūya dvā. Upakkhaṃ anāgatā dhammapaṭicca. Upakkhaṃ anāgato dhammo uppajjati hetupaccayā, tīṇi. Na upakkhaṃ anāgatā dhammapaṭicca, na upakkhaṃ anāgato dhammo uppajjati hetupaccayā, tīṇi. Na kāmāvacarā dhammapaṭicca, na kāmāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā, tīṇi. Nānukāmāvacarā dhammapaṭicca, nānukāmāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā, tīṇi. Na kāmāvacarassa na kāmāvacarassa dhammapaṭicca, na kāmāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā, tīṇi. Hetūya nava. Na rūpāvacarā dhammapaṭicca, na rūpāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā, tīṇi. Na rūpāvacarā dhammapaṭicca, na rūpāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā, tīṇi. Na rūpāvacarassa na rūpāvacarassa dhammapaṭicca, na rūpāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā, tīṇi. Hetūya nava. Na arūpāvacarā dhammapaṭicca, na arūpāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā, ekaṃ. Na rūpāvacarā dhammapaṭicca, na arūpāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā, tīṇi. Na rūpāvacarassa na arūpāvacarassa dhammapaṭicca, na rūpāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā, ekaṃ. Hetūya pañca. Na pariyāpannā dhammapaṭicca, na pariyāpanno dhammo uppajjati hetupaccayā, tīṇi. Na pariyāpannā dhammapaṭicca, na pariyāpanno dhammo uppajjati hetupaccayā, ekaṃ. Na pariyāpannassa na pariyāpannassa dhammapaṭicca, na pariyāpanno dhammo uppajjati hetupaccayā, ekaṃ. Hetūya pañca. Na niyyānikā dhammapaṭicca, na niyyāniko dhammo uppajjati hetupaccayā, ekaṃ. Na niyyānikā dhammapaṭicca, na niyyāniko dhammo uppajjati hetupaccayā, tīṇi. Na niyyānikassa na niyyānikassa dhammapaṭicca, na niyyāniko dhammo uppajjati hetupaccayā, ekaṃ. Hetūya pañca. Niyatā dhammapaṭicca, niyato dhammo uppajjati hetupaccayā, ekaṃ. Aniyatā dhammapaṭicca, aniyato dhammo uppajjati hetupaccayā, tīṇi. Niyatassa aniyatassa dhammapaṭicca, niyato dhammo uppajjati hetupaccayā, ekaṃ. Hetūya pañca. Lokuttara dhammapaṭicca, lokuttaro dhammo uppajjati hetupaccayā, tīṇi. Anuttara dhammapaṭicca, anuttaro dhammo uppajjati hetupaccayā, ekaṃ. Lokuttarassa anuttarassa dhammapaṭicca, anuttaro dhammo uppajjati hetupaccayā, ekaṃ. Hetūya pañca. Taraṇā dhammapaṭicca, taraṇo dhammo uppajjati hetupaccayā, ekaṃ. Taraṇā dhammapaṭicca, taraṇo dhammo uppajjati hetupaccayā, tīṇi. Taraṇassa ataraṇassa dhammapaṭicca, taraṇo dhammo uppajjati hetupaccayā, ekaṃ. Hetūya pañca. Na hetu na kusalā dhammapaṭicca, na hetu na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetu akusalā byākatā ekakkhandhapaṭicca, tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ. Na hetu akusalā dhammapaṭicca, na na hetu na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetu akusalā byākatā khandhe paṭicca hetu, na hetu akusalā dhammapaṭicca. Na hetu na kusalo ca, na hetu na kusalo ca dhammā uppajjanti Nānahetu nākusalā dhammā uppannissā, nānahetu nākusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nānahetu nākusalā dhammā uppannissā, nānahetu nākusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nānahetu nākusalā dhammā uppannissā, nānahetu nākusalo ca, nānahetu nākusalo ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Nānahetu nākusalā ca, nānahetu akusalā ca dhammā uppannissā, nānahetu nākusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nānahetu nākusalā ca, nānahetu nākusalā ca dhammā uppannissā, nānahetu nākusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nānahetu nākusalā ca, nānahetu nākusalā ca dhammā uppannissā, nānahetu nākusalo ca, nānahetu nākusalo ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava avikkhanti, nava hetuyā dve. Nānahetu nākusalo dhammo, nānahetu nākusalā ca dhammā, hetupaccayena paccayo. Nānahetu nākusalo dhammo, nānahetukā ca nākusalā ca dhammā, hetupaccayena paccayo. Nānahetu nākusalo dhammo, nānahetukā ca nākusalā ca, nānahetukā ca nākusalā ca dhammā, hetupaccayena paccayo. Nānahetu nākusalo dhammo, nānahetukā ca nākusalā ca dhammā, ārammaṇapaccayena paccayo. Hetuyā tīṇi, ārammaṇe nava, avikkhanti nava. Nānahetu nākusalā dhammā uppannissā, nānahetu nākusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nānahetu kusalā byākatā dhammā uppannissā, khandhaparittassa tayo khandhā cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ dvekkhandhi. Nānahetu nākusalā dhammā uppannissā, nānahetu nākusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nānahetu kusalā byākatā khandhaparittassa hetu, nānahetu nākusalā dhammā uppannissā, nānahetu nākusalo ca, nānahetu nākusalo ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Nānahetu nākusalā dhammā uppannissā, nānahetu nākusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nānahetu nākusalā dhammā uppannissā, nānahetu nākusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nānahetu akusalā dhammā uppannissā, nānahetu nākusalo ca, nānahetu nākusalo ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Nānahetu nākusalā ca, nānahetu nākusalā ca dhammā uppannissā, nānahetu nākusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nānahetu nākusalā ca, nānahetu nākusalā ca dhammā uppannissā, nānahetu nākusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Ahetu akusalā ca, nānahetu akusalā ca dhammā uppannissā, nānahetu akusalo ca, nānahetu akusalo ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava, avikkhanti nava. Nānahetu nābyākatā dhammā uppannissā, nānahetu nābyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalākusalā nānahetu ekā khandhaparittassa tayo khandhā, tayo khandhaparittassa eko, nānahetu nābyākatā dhammā uppannissā, nānahetu nābyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Nānahetu nābyākatā dhammā uppannissā, nānahetu nābyākato ca, nānahetu nābyākato ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Nānahetu nābyākatā dhammā uppannissā, nānahetu nābyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Nānahetu nābyākatā ca, nānahetu nābyākatā ca dhammā uppannissā, Na hetu na byākaraṇo dhammā uppajjati hetupaccayā. Na hetu na byākaraṇe ca nāna hetu na byākaraṇe ca dhammā paṭicca. Na hetubyākaraṇo dhammā uppajjati hetupaccayā. Na hetu na byākaraṇe ca nāna hetu na byākaraṇe ca dhammā paṭicca. Na hetu na byākaraṇo ca nāna hetu na byākaraṇo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava vigatine nava. Hetu na dukkhāya vedanāya sampayuttā dhammā paṭicca. Na hetu na dukkhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetu na dukkhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati. Vedanāya sampayuttā dhammā paṭicca. Nāna hetu na dukkhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetu na dukkhāya vedanāya sampayuttā dhammā paṭicca. Na hetu na dukkhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava. Na hetu na dukkhāpadukhāya vedanāya sampayuttā dhammā paṭicca. Na hetu na addukkhāpadukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava. Na hetu na vipākā dhammā paṭicca. Na hetu na vipākadhammā dhammā paṭicca. Na hetu neva vipākā na vipākadhammā dhammā paṭicca. Na hetu na upādinupādāniyā dhammā paṭicca. Na hetu nupādinupādāniyā dhammā paṭicca. Na hetu nupādinanupādāniyā dhammā paṭicca. Na hetu na saṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā paṭicca. Na hetu asaṅkilesikā kilesā dhammā paṭicca. Na hetu na asaṅkilesikā saṅkilesikā dhammā paṭicca. Na hetu na savitakkasavicārā dhammā paṭicca. Na hetu avitakkavicāramattā dhammā paṭicca. Na hetu avitakkavicārā dhammā paṭicca. Na hetu na pītisahagatā dhammā paṭicca. Na hetu na sukhasahagatā dhammā paṭicca. Na hetu upekkhāsahagatā dhammā paṭicca. Na hetu dassanena pahātabbā dhammā paṭicca. Na hetu na bhāvanāya pahātabbā dhammā paṭicca. Na hetu neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā dhammā paṭicca. Na hetu dassanena na bhāvanāya pahātabbā hetukā dhammā paṭicca. Na hetu na bhāvanāya pahātabbā ahetukā dhammā paṭicca. Hetu neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā ahetukā dhammā paṭicca. Na hetu ācayagāmī dhammā paṭicca. Na hetu na apacayagāmī dhammā paṭicca. Na hetu nevācayagāmī nāpacayagāmī dhammā paṭicca. Paṭicca. Na hetu na asakkā dhammā paṭicca. Na hetu neva sakkā na asakkā dhammā paṭicca. Na hetu na parittā dhammā paṭicca. Na hetu na asahagatā dhammā paṭicca. Na hetu appamāṇā dhammā paṭicca. Na hetu na parittārammaṇā dhammā paṭicca. Na hetu na maggatārammaṇā dhammā paṭicca. Na hetu na appamāṇārammaṇā dhammā paṭicca. Na hetu na pahīnā dhammā paṭicca. Na hetu na ajjhattikā dhammā paṭicca. Na hetu na paṇītā dhammā paṭicca. Na hetu na niyatamicchādiṭṭhiyā dhammā paṭicca. Na hetu na sammadāniyatā dhammā paṭicca. Na hetu na aniyatā dhammā paṭicca. Na hetu dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ nānuparivaṭṭaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ nānupādiṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ nānatītaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ nānāgataṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ nānatītārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ nānāgatārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ napaccuppannārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ acchappaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ nabahiṭṭhaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ naajjhattarammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ nabahiṭṭhārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ nasannihīnasāvakā dhammaṃ paṭicca. Dassanena nadassanenasāvako dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ dassanenasāvakā dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ dassanenasāvako dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ dassanenasāvakā dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ paṭigho dhammo ca na hetuṃ appaṭighassa dhammassa hetupaccayahīnapaccayo. Na hetuṃ nadassanenasāvakā dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ dassanenasāvako dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ dassanenasāvakā dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ nadassanenasāvako dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ dassanenasāvakā dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ nadassanenasāvako ca na hetuṃ nasāvakiko ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ nadassanenasāvakañca. Na hetuṃ nadassanenasāvakañca dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ dassanenasāvako dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ dassanenasāvakañca na hetuṃ appaṭighañca dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ dassanenasāvakañca na hetuṃ nadassanenasāvakañca dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ dassanenasāvako ca na hetuṃ dassanasāvako ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā navaṃ vikkhanti navaṃ. Na hetuṃ adassanenasāvakā dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ adassanenasāvako dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ nadassanenasāvakā dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ appaṭighassanasāvako dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ adassanenasāvakā dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ adassanenasāvako ca na hetuṃ appaṭigho ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ appaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ appaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ nadassanenasāvakā dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ appaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ naatitassanasāvakañca na hetuṃ naatitassanasāvakañca dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ atitassanasāvako dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ atitassanasāvakañca na hetuṃ atitassanasāvakañca dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ atitassanasāvako dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ atitassanasāvakañca na hetuṃ appaṭighassasāvakañca dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ atitassanasāvako ca na hetuṃ appaṭighassāvako ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā navaṃ vikkhanti navaṃ. Na hetuṃ nadassanenasāvako dhammo na hetussa nappaṭighassa dhammassa hetupaccayahīnapaccayo. Na Nānahetu abhiniko uttamo uppajjati. Nānahetu anattadassanena samaṇāgama dhammassa hetupaccayena paccayo. Nānahetu nānidassanassa abhiniko dhammo. Nānahetu nassanidassanassa abhinikassa. Nānahetu abhinikassa sampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Nasahetukaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca nahetuko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ. Nasahetukaṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca naahetuko nakusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhaṃ paṭisallānārāgaṃ vatthuṃ paṭicca sahetukakhandhaṃ. Nasahetukaṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca nasahetuko nakusalo ca naahetuko nakusalo ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Nāhetukaṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca naahetuko nakusalo dhammo uppajjati hetupaccayātīti. Nasahetukaṃ nakusalañca nāhetukaṃ nakusalañca dhammaṃ paṭicca nasahetuko nakusalo dhammo uppajjati hetupaccayātīti. Nasahetukaṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca nasahetuko nakusalo dhammo uppajjati hetupaccayātīti. Nāhetukaṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca naahetuko nakusalo dhammo uppajjati hetupaccayātīti. Nasahetukaṃ nakusalaṃ nāhetukaṃ nakusalañca dhammaṃ paṭicca nasahetuko nakusalo dhammo uppajjati hetupaccayātīti hetuyā nava. Nasahetukaṃ nabyākataṃ dhammaṃ paṭicca nasahetuko nabyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Nāhetukaṃ nabyākataṃ dhammaṃ paṭicca naahetuko nabyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Nasahetukaṃ nabyākataṃ nāhetukaṃ nabyākatañca dhammaṃ paṭicca naahetuko nabyākato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Nahetukañceva nāhetukañca nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca nahetukañceva nāhetuko ca nakusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetukañceva nāhetukañca nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca nahetuko ceva na ca hetu nakusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nahetukañceva nāhetukañca nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca nahetukañceva nāhetuko ca nakusalo ca nahetuko ceva na ca hetu nakusalo ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Nahetukañceva na ca hetu nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca nahetuko ceva na ca hetu nakusalo dhammo uppajjati hetupaccayātīti. Nahetukañceva nakusalañca nākusalañca dhammaṃ paṭicca hetukañceva nahetuko ca nakusalo dhammo uppajjati hetupaccayātīti hetuyā nava. Hetukañceva nahetukañca nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca nahetuko ceva nahetuko ca nakusalo ca dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā nava. Hetukañceva nahetukañca nabyākataṃ dhammaṃ paṭicca nahetukañceva nahetuko ca nabyākato ca dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā nava. Ahetukaṃ nasahetukaṃ āyasmato nakusalādhammāpaṭicca. Na hetu nakusalo na kusalo dhammā uppajjati hetupaccayā hetuyā nava. Na hetu nasahetukā nakusalādhammāpaṭicca. Na hetu nakusalo hetuko dhammā uppajjati hetupaccayā hetuyā nava. Na hetu nahetukā nabyākatadhammāpaṭicca. Na hetu nabyākato dhammā uppajjati hetupaccayā. Na apaccayā nakusalādhammāpaṭicca. Na asaṅkhatā nakusalādhammāpaṭicca. Na dassanīdassana kusalādhammāpaṭicca. Na samaṇikā nakusalādhammāpaṭicca. Na paṇikā nakusalādhammāpaṭicca. Na rūpī nakusalādhammāpaṭicca. Na arūpī nakusalādhammāpaṭicca. Lokiyā nakusalādhammāpaṭicca. Lokuttarā nakusalādhammāpaṭicca. Kenaci viññeyya nakusalādhammāpaṭicca. Na na kenaci viññeyya nakusalādhammāpaṭicca. Na āsavā nakusalādhammāpaṭicca. Na no āsavā nakusalādhammāpaṭicca. Na sāsavā nakusalādhammāpaṭicca. Na āsavā kusalādhammāpaṭicca. Na āsavasampayuttā nakusalādhammāpaṭicca. Āsavavippayuttā nakusalādhammāpaṭicca. Na āsavā ceva na anāsavā ca nakusalādhammāpaṭicca. Na anāsavā ceva na no ca āsavā nakusalādhammāpaṭicca. Na āsavā ceva na sāsavā ceva vippayuttā ca nakusalādhammāpaṭicca. Na āsavavippayuttā na sāsavā dhammā kusalādhammāpaṭicca. Na āsavavippayuttā nakusalādhammāpaṭicca. Saññojano saññojanā nakusalādhammāpaṭicca. Na no saññojanā kusalādhammāpaṭicca. Nokkhantā nakusalādhammāpaṭicca. No oghā no kusalā no nīvaraṇā. Sārāmaṇā nakusalādhammāpaṭicca. Sārāmaṇā nakusalādhammāpaṭicca. Na cittā nakusalādhammāpaṭicca. Na no cittā nakusalādhammāpaṭicca. Na cetasikā nakusalādhammāpaṭicca. Na cittasampayuttā nakusalādhammāpaṭicca. Na cittasañjaṭā nakusalādhammāpaṭicca. No cittasamuṭṭhānā nakusalādhammāpaṭicca. No cittasahabhāvā nakusalādhammāpaṭicca. No cittānuparivattī nakusalādhammāpaṭicca. No cittasañjatā na samuṭṭhānā nakusalādhammāpaṭicca. No cittasañjatā na samuṭṭhānasahabhāvā nakusalādhammāpaṭicca. No cittasamuṭṭhānānuparivattī nakusalādhammāpaṭicca. Na icchadikā nakusalādhammāpaṭicca. Na bāhirā nakusalādhammāpaṭicca. Na uppādā nakusalādhammāpaṭicca. Na uppādī nakusalādhammāpaṭicca. Na uppādānā nakusalādhammāpaṭicca. No kilesā nakusalādhammāpaṭicca. Na no kilesā nakusalādhammāpaṭicca. Na saṅkilesikā nakusalādhammāpaṭicca. Na asaṅkilesikā nakusalādhammāpaṭicca. Na saṅkilesikā nakusalādhammāpaṭicca. Asaṅkilesikā nakusalādhammāpaṭicca. Saṅkilesikāsampayuttā nakusalādhammāpaṭicca. Saṅkilesikāvippayuttā nakusalādhammāpaṭicca. Saṅkilesikā ceva nakusalā ceva nakusalādhammāpaṭicca. Asaṅkilesikā ceva na no ca saṅkilesikā nakusalādhammāpaṭicca. Saṅkilesikā ceva nasaṅkilesikā ca nakusalādhammāpaṭicca. Na kusalasaṅkilesiko na no ca saṅkilesikā kusalādhammāpaṭicca. Na kilesikā ceva na kilesavippayuttā ceva nakusalādhammāpaṭicca. န kilesī vippayuttā vippayuttassa vā, na no sakilesā na kusalaṃ kammaṃ paṭicca. Kilesavippayuttaṃ nakilesā kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, kilesavippayuttaṃ nakilesā nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Dassanena pahātabbaṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca, nānādassanena pahātabbaṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Bhāvanāya pahātabbaṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca, nānābhāvanāya pahātabbaṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Dassanena pahātabbahetukaṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca, nānādassanena pahātabbahetukaṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Na bhāvanāya pahātabbahetukaṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca, na bhāvanāya pahātabbahetukaṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Na savitakkaṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca, na appaṭivaggaṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca, na savicāraṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca, na avicāraṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Na sappaṭighaṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca, na apaṭighaṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Nābhinissagataṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca, na nābhinissagataṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Na sukhasahagataṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca, na nasukhagataṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Na upekkhāsahagataṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca, na upekkhāsahagataṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Kāmāvacaraṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca, na nākāmāvacaraṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Na rūpāvacaraṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca, na narūpāvacaraṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Na arūpāvacaraṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca, na narūpāvacaraṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Na anupariyāpannaṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca, na anupariyāpannaṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Na niyyānikaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, na aniyyānikaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Na sauttaraṃ nakusalaṃ dhammaṃ paṭicca, na nauttaraṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Saraṇaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, saraṇo nakusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Saraṇaṃ nakusalaṃ paṭicca, saraṇo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nānappakārattha nibbutitā naṭṭhaguṇitā, nānānāyapaṭṭhānaṃ vade anantagocaraṃ. ဧတံနန္ဒာတယသမတပတ္တံ ယထော ကြည့်နိုင် မုနိနာ မုနိတတ်တဲ့ဘုရားရှင်သည် နာနာပ္ပကာရတ္ထ နှင့် ဟေတုအာရမ္မဏ စသည်များစွာ အကြောင်းအရာတို့ကို ဗောဓိတာ မည် သဗ္ဗညုတာ ဉာဏ်တော်သာဖြင့် ဦးစွာကြားနာ သိပြီးမှလျှင် ဉာဏ်လဝ်နှင့် သိစဲတော်မူအပ်ခဲ့လေပြီ။ အနန္တဂေါစရံ အဆုံးမရှိကော သိသည့် ဉာဏ်တော်၏ သာ ကျက်စားရာ ဖြစ်တော်မူသော တံ နာနာနာယပတ္ဌာန များများ ပိုးကြွယ် နီးဆုံး ကြွယ်စွာ ကြီးကျယ် မြင့်မော်သော ပတ္တကျမ်းတော်ကြီးကို ဝန္ဒေ တသတ္တက ကျော်ကဲစွာဖြင့် ကြုံလာ သိခိုက် ဥပြင်တိုက်၍ နေရှိန်လှစွာ ရှိကော